Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Ope denga sibenaken kebaktinta, mari sidengkehken piga-piga momo i bas minggu enda. Momo si pemena, Pekan Penatalayanen ibenaken tanggal 17 Januari ilakoken secara klasis. Kerna si pulung i bas kebaktin tutup tahun ras buka tahun, bage pe i bas kebaktian tahun baru imomoken i bas Minggu tanggal 10 Januari 2021. Si bare momo, mari sipesikap ukurta, sibengketi kebaktinta. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Epipanias si pemena. Epipanias e me Dibata ncidahken diriNa man manusia, gelah manusia banci nandai Dibata alu payo. Si enda enggo ipetangkasNa arah ketubuhen Yesus, Anak Dibata. Janah arah Minggu Epipanias si pemena enda, Dibata tole mpetandaken diriNa arah dampar si deban man banta, gelah reh tangkasna penandaita kerna Ia. Sebab kalak si nandai Dibata, ietehna kap sura-sura Dibata, jenari itandaina pe dirina selaku tinepa. Alu bage, ngasup kita nuduhken keleng ate Dibata i bas kegeluhenta tep-tep wari. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden 217 ayat 1 ras 2, ibabai organis ras song leader. Tes. Sembah Ia memadin. I bas gelar Dibata Bapa, si enggo encidahken kuasaNa arah kerina tinepa. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si maba rupa Dibata ku doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nampati kam nandai perukuren Dibata. Malem atendu erkiteken seh wari enda, Dibata mpetandaken diriNa man bandu, si erbahansa tuhu-tuhu sitandai Ia, ras sura-suraNa guna sigeluhken i bas geluh erkiniteken. Amin. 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 ateta sebab kita sikerajangenNa, ermeriah ukurlah asa kai kalak si nembah Ia. Invokasiota erpalasken 1 Kronika 16 ayat 10. Sipuji Tuhan rende kita, Kitab Ende-enden GBKP 372 bait 1 ras si peduaken. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si mbisa. Embus suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Suraklah o doni kerina, rende muliakenlah gelarNa. Bujur perbahanenNa, la pedas merawa, puji Tuhanta i bas lias ateNa. Perpulungen enggo banci kam kundul. Bengket kita ku bas pujin man kemulian Dibata, enda siogeken alu responsoria. Dibatanta enggo mpetandaken diriNa alu erbage-bage dalan, gelah kuh dalan manusia nandai Dibata si Mada Kuasa. Doni inganta nggeluh ras kerina tinepa enda, e me tanda kuasa ras ulina rancangen Dibatanta. Ipuji kami Kam Tuhan, kiniulin tinepaNdu naksiken kuasa ras kiniulinNdu. ItepaNa pe kegeluhen rikut biakna si erbage-bage, rikut ras biak manusia si erbage-bage, gelah reh kuhna kiniulin i doni enda, dingen reh buena dalan manusia ngenanami kiniulin Dibata. Bujur Tuhan, ibahanNdu kami bagi ringring i bas sada kula, bagi anak i bas sada keluarga. Kuh kal dalan kami ngenanami kiniulinNdu. Pengasup kami ngergai ras makeken pemereNdu si mehuli. Sipuji Tuhan alu ras ka kita rende arah Kitab Ende-enden GBKP 282 bait 1 ras si peteluken. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenNdu arah lias ateNdu. Keleng kal ateNdu aku, si mperkep nalundu bangku, lias ateNdu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Arah perkuah ateNdu, mejuah-juah aku. Senang mekap nggeluhku, kupujilah gelarNdu. Keleng kal ateNdu aku, si mperkep ngarundu bangku, lias ateNdu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Enda pe siogeken kari alu responsoria. Adi doni enda e me saksi kiniulin Dibata, Dingen dirinta e me kehadiren rupa Dibata i bas doni enda. Kuga nge pengerganta kerna kiniulin Dibata i sekelewetta ras i bas dirinta? Ngaku aku, Tuhan, megati kal aku ergaken kiniulinNdu si lit i sekelewetku, i bas diringku, bage pe i bas temanku manusia. Kuga nge pengerganta kerna kiniulin Dibata i bas dirinta ras i bas temanta manusia? Ngaku aku, Tuhan, megati kal aku ergaken kiniulinNdu si lit i bas diringku, bage pe i bas temanku manusia. Alemilah dosangku, o Tuhan. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden GBKP 292. 292 bait sada ras si peteluken. Manusia enggo erdosa, meluat mekelesa. Pusuh labo lit damena, disirang ras Dibata. Begikenlah pendilona, ikutkenlah katana. Geluh pelimbaruina, rembak kita ras ia. Di kita la mediate man teman ras jabunta. I ja pe la malem ate, disirang ras Dibata. Begikenlah pendilona, usih perbahanenna. Sampati turang senina, dame senang ukurta. Asa bancina radu ras tedis kita kerina. Padan Dibata man si ngakuken kinilatunggungenna. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu si erkadiola dingen nggit jera i bas dosa ras kelepakenna. Kalak si engkelini aku dingen si engkelengi kerina tinepaku, kukelini me ia. Dingen kalak si ngakui aku kap Tuhan, kukawali me ia rasa lalap. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanna. E maka rende ka kita, sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden GBKP 354. 354 bait sada ras si peteluken. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam, Kam si termulia. Mehuli Kam. Enggo banci kam kundul. Genduari seh paksana kita ngogeken Kata Dibata bagin si pemena, erpalasken padan si ndekah, Jeremia 31 ayat 7 seh kari ayat 14. Jeremia 31 ayat 7 seh 14 bagenda katana, Israel mulih ku kuta pengulihen. Nina Tuhan, "Rende ersulaklah erkiteken Israel, ia si mbisana i bas kerina bangsa-bangsa. Endekenlah ende-enden pujinndu, nindu, 'Tuhan enggo mulahi bangsaNa, ikelinina kerina si tading. Kubaba ia i utara nari, kupepulung ia i tampuk doni nari. Kalak pentang ras cempang-cempang ikut ras ia. Diberu si mehuli kulana bage pe si nandangi mupus. Mulihken ia jadi bangsa si mbelin. Tupung kubaba bangsangKu mulih, ngandung ia iherna ertoto. Kubabai ia ku lau maler arah dalan si mejile maka la ia tertuktuk. Aku desken sekalak bapa man Israel, dingen Epraim anakKu sintua.'" Nina ka Tuhan tole, "O bangsa-bangsa, dengkehkenlah! Beritakenlah katangKu ku tepi lawit si ndauh. Kukerapken bangsangKu, tapi Kupepulung ka mulihken. Kukawali ia desken permakan engkawali rarasenna. Enggo Kutebusi bangsa Israel, i bas bangsa si gegehen asangken ia, enggo Kukelini ia. Reh me ia kerina dingen rende ersurak i Deleng Sion. Senang iakapna ngenanami pemerengKu. Kubereken man bana gandum, anggur ras minak saitun, rarasen biri-biri ras lembu. Ia desken peken si la kurang lau kai pe atena lit. Si nguda-nguda landek-landek dingen malem kal atena. Dilaki, anak perana ras parang mbelin senang iakapna kerina. Kuapuli ia jenari Kusalihken kecedan atena jadi keriahen, kepiceten jadi kesenangen. Imam-imam Kubesuri alu si entabeh, bangsangKu ndatken kerina keperlunna. Aku Tuhan kap si melasken kata enda." Seh jenda me pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekensa i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan Dibata kami, i bas penemani pengarak-ngarakNdu kegeluhen kami enggo itaruhken Kam kami ku bas tahun si mbaru enda. Meriah ukur kami i bas pasu-pasuNdu si mbelin. Ipeatanken Tuhan kami bengket ku bas tahun si mbaru enda. Meriah kal ukur kami raduken ras isi jabu kami. Malem kal ate kami, terpujilah gelarNdu, Tuhan. I bas minggu si pemena, i bas tahun si mbaru enda, raduken ras isi jabu kami pulung kami, muji mpermuliaken gelarNdu si badia. Janah paksa enda metedeh kami, Tuhan, ndengkehken kataNdu, gelah kataNdu enda pe tole nari jadi palas man kami, i bas ndalani kegeluhen kami, i bas tahun si mbaru enda. Kam si ngajari kami, si mereken hikmat, kebijaksanaan, kepentaren, kemahenNdu si nehken kataNdu pe. Kam si ndemisa kami alu kataNdu ras kuasaNdu, gelah ngasup kami nuriken kebenaren firmanNdu. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Tuhan Jesus kami ertoto. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas minggu si pemena tahun si mbaru enda, ibuat i bas Epesus 1 ayat 3 seh kari ayat 14. Epesus 1 ayat 3 seh 14, bagenda katana. Pemasu-masun Dibata arah Jesus Kristus. Terpujilah Dibata Bapa Tuhanta Jesus Kristus, sebab erkiteken persadanta ras Kristus, enggo ipasu-pasuna kita alu erbage-bage pemere pertendin si lit i bas ingan si meganjangna. Ope denga ijadiken Dibata doni enda enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Kristus, gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa. Erkiteken keleng ateNa, enggo itetapkenNa maka arah Jesus Kristus ialokenNa kita jadi anak-anakNa. Enda me si ngena ateNa dingen sura-suraNa. Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Sebab erkiteken Kristus enggo kita itebusi, e me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata, seh kal belinna kiniulin Dibata, si ikusekenNa man banta seh riba-iba, alu dem kepentarenNa dingen pengertinNa. Rikutken sura-suraNa, ipetangkasNa man banta sura-suraNa si terligen, si enggo kin itetapkenNa guna isehkenNa arah Kristus. Rencana Dibata si isehkenNa kenca seh paksana e, e me guna mpersadaken kerina si nasa lit, subuk i Surga bage pe si i doni, gelah Kristus jadi kepalana. Kerina ibahan Dibata sue ras si ngena ateNa dingen rikutken si enggo itetapkenNa. Tangtangna nari kita enggo ipilih Dibata, sabap Ia ersura-sura gelah kita dat bagin i bas kai si enggo jadi sikerajangen Kristus. Janah gelah kita, kalak si pemena erpengarapen man Kristus, nggeluh tama pujin man kemulian Dibata. Bage pe kerna kam, asum ibegindu berita si tuhu-tuhu, Berita Si Meriah si maba keselamaten man bandu, tek kam man Kristus, janah itamaken Dibata cap i bas kam, tandana kam sikerajangenNa, alu mereken KesahNa si Badia si enggo ipadankenNa. Kesah e me jadi jaminen maka sialoken me kai si enggo ipadanken Dibata man anak-anakNa. Kesah e pe jadi jaminen man banta, maka la banci lang idungi Dibata dahinNa guna nebusi kita kalak si enggo jadi sikerajangenNa. Terpuji dingen ermulialah Dibata. Seh jenda me pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina. Selamat tahun baru. Meriah kal ukurta senina ras turang i ja i bas wari enda, wari si peteluken kita bengket ku bas tahun si mbaru, tahun 2021. Minggu si pemena i bas tahun si mbaru enda. Sada keriahen kal man banta senina ras turang engkai, ise kapndu ngarapsa i bas situasi pandemi si idalani kita 2020, tapi banci kita ngepar seh ku bas tahun 2021 enda. Sehat kita, mejuah-juah kita kerina. Tentuna e labo erkiteken gegehta, labo erkiteken kehebatenta, tapi erkiteken pasu-pasu Tuhan si luar biasa, keleng ate Tuhan si ngarak-ngarak kita. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, nolih kita kentisik ku bas tahun 2020 si enggo ibentasi kita. Tahun 2020 menaken 1 Januari, erbage-bage rencana sura-sura si irencanaken kita. E maka, sada bulan si dalani, aman-aman kerina, bengket kita bulan peduaken Februari aman-aman, bengket kita ku bas bulan peteluken Maret, setengah perdalanen enggo reh corona. Ma bage. La makarona si reh, tapi korona. Ma bage. Nderpa kegeluhen i tengah-tengah doni enda. La terjeng bangsata, tapi kegeluhen i tengah-tengah doni enda kerina ngenanami situasi e. Seh kita ku bas tahun si mbaru enda pe situasita lenga bo kondusif. Tapi nulih kita ku bas kegeluhenta tahun si lewat, i bas situasi si ialami kita, adi sirenung-renungken, erbage-bage kal pemere si ibereken Dibata man banta. Kai nge akapndu deba pemere Dibata si enggo sialoken i bas tahun 2020 si lewat? Janah kai nge akapndu di antara pemere-pemere si ibereken Dibata si enggo isehkenNa man banta e? Kai nge akapndu pemere si mehergana si ialokenndu i bas kegeluhenndu? Tentuna senina ras turang kuakap enggo lit jawabna bas pusuhta. Erbage-bage pemere ibereken Dibata rejeki man banta. Ibereken Dibata mungkin lit tambah tah kadeta deba. Ras si debanna, tapi si mehergana kal e me kap kesehaten si ibereken Dibata. IberekenNa gegeh, kengasupen, kesehaten, maka atan kita bengket ku bas tahun 2021 enda. Nterem senina turangta la sempat seh ku bas tahun 2021 enda. Tapi kita ipeatanken Tuhan, ibere Tuhan denga kesehaten man banta. Patut kal kita ngataken bujur man Tuhan erkiteken kesehaten si tetap iberekenNa. Bage pe senina ras turang, bengket kita ku bas tahun si mbaru enda erbage-bage pemere si enggo isikapken Dibata man banta. Erbage-bage keleng ate Dibata si enggo iaturkenNa, si bakal isehkenNa ku tengah-tengah kegeluhenta. Matek nge kam, tahun 2020 pe melala pemere Dibata. Lebihen ka pemere Dibata kari man banta i bas tahun 2021 enda. Amin. Tek kal kita si amini e me bage. Temanta i bas wari enda e me kap erbage pemere pertendin. Senina ras turang, erpalasken Epesus 1 ayat 3 seh 14 enda ndai, mari radu ras kita nggar-garisa, kai-kai saja kin pemere Dibata ku tengah-tengah kegeluhenta. Adi sisik-siki erpalasken Epesus 1 ayat 3 seh 14 enda, lit ban kami je empat pemere Dibata si seh kal belinna sialoken kita i tengah-tengah kegeluhenta. Si pemena e me kap, pemere Dibata sialoken kita, pemere pertendin si luar biasa sialoken kita i bas Dibata nari e me kap, kita enggo ipilih Dibata, ope lenga doni enda ijadiken. Kita enggo ipilih Dibata jadi sikerajangenNa. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa. La akapndu luar biasa kal e. Si milihsa ise? Dibata si Mada Kuasa. Sanga pemilihen presiden misalna, ras wakil presiden, kenca terpilih presiden ras wakil presiden, dia akan memilih menteri-menterinya. Si terpilih jadi menteri enda, kuakap labo orang-orang biasa, tapi orang-orang luar biasa me bage kin yang memiliki nilai lebih dibandingkan orang-orang yang lain. Ipilih jadi menteri pe akapndu enggo hebat kal siakap si milihsa presiden. Presiden pe lit denga nge enda kekurangenna me bage. Enda akapndu si milih kita jadi sikerajangenNa Dibata si mada pertibi enda. Dibata nu surga. Em akapndu si milih kita jadi sikerajangenNa lebihen asa menteri. Ma bage. Ma akapndu hebat kal kita. Si gejap nge akapndu kita hebat tah lang e. Hebat kita. Kita ipilih Dibata jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Kristus Jesus, gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa. I bas persadanta ras Kristus Jesus ipilihNa kita jadi sikerajangenNa, lanai kita jadi sikerajangen doni enda, lanai kita jadi sikerajangen kuasa dosa, tapi kita jadi sikerajangen Dibata i bas kegeluhen enda. Malem ateta. Luar biasa pemere Dibata si enggo isikapkenNa man banta. Si peduaken, la terjeng kita ipilihna jadi sikerajangenna, tapi kita itetapkenna jadi anak-anakna. Jadi sikerajangenna kin pe enggo siakap ndai mantap, tambah ka mantapna. Ijadikenna kita, itetapkenna kita jadi anak-anakna. Erkiteken keleng atena enggo itetapkenna maka arah Jesus Kristus ialokenna kita jadi anak-anakna, enda me si ngena atena dingen sura-surana. Sebab keleng kal ate Dibata ernin kita, ipilihna kita jadi anakna. Senina ras turang, adi sigargari kerna kegeluhenta, metunggung nge akapndu kita jadi anak Dibata? Adi kuakap lang. Labo kita metunggung jadi anak Dibata. Kai kin situhuna dalanna maka kita metunggung jadi anak Dibata? Kai pe lang, la lit dalanna si erbansa kita metunggung jadi anak Dibata. Tapi Dibata peatanken kita, ipetunggungna kita ras itetapkenna kita jadi anakna. Jadi ahli waris, adi jadi anak ningen jadi ahli waris. Adi kita lit ertata, lit jumata, rumahta misalna, adi enggo kita metua, man ise nge akapndu pagi ertata e kerina? Pasti akan kita wariskan kepada anak-anak kita. Ma labo mungkin akapndu ertata e, kai sikerajangenta e, sibereken man kalak si deban, sibereken man anak kalak, la mungkin. Pasti kai si lit bas kita, ertata, pasti man anak-anakta. Bage me pe Dibata e, itetapkenna kita jadi anakna, gelah kita mendapatkan ahli waris kerajaan sorga. Kai sikerajangen Dibata jadi sikerajangenta, i ja Ia, i je ka kita, em sedapna jadi anak Dibata, maka bersyukur kal kita, ma bage. Si peteluken, kita enggo itebusna i bas dosa-dosanta nari. Sebab erkiteken Kristus enggo kita itebusi, e me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata. Seh kal belinna kiniulin Dibata, si ikusekenna man banta seh riba-iba, alu dem kepentaren dingen pengertinna. Senina ras turang, ipilihna kita jadi sikerajangenna, itetapkenna kita jadi anakna dingen ialemina dosa-dosanta. Sebab adi erdosa kita, la kita atan bengket ku bas kinirajanna. Adi erdosa kita, la kita atan ngaloken kemulianna. E maka, gelah kita atan itebusna dosa-dosanta arah kerehen Yesus ku doni enda seh mate i kayu persilang, iampurkenna darehna, iasamkenna kesahna, man gunanta guna nebusi kita, gelah kita terkelin bersih kita i bas dosa-dosanta nari. Luar biasa pemere Dibata e man banta i bas kegeluhenta. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Pemere-pemere si isehken Dibata e man banta la bage-bage saja, lit jaminenna. La bage-bage saja, tapi lit si njaminisa, e me pemere si peempatken si isehken Dibata man banta, e me kap Kesah Si Badia si enggo ipadanken Dibata e jadi jaminen man banta. Kesah e me jadi jaminen maka sialoken me kai si enggo ipadanken Dibata man anak-anakNa. Kesah Si Badia e jadi jaminen man banta i bas ngaloken pemere-pemere Dibata si enggo isikapkenNa ndai, e me kita ipilihNa jadi sikerajangenNa, itetapkenNa jadi anakNa, itebusiNa kita, si jadi jaminenna, e me kap Kesah Si Badia. Luar biasa pemere Dibata man banta i tengah-tengah kegeluhen enda. Senina ras turang. Adi lit sekalak si mereken pangan man banta, misalna tupung kita melehe, lit si mereken nakan man banta, gua nge responta man si mereken nakan ndai man banta? Pasti sikataken bujur. Ma bage kin? Sikataken bujur man bana, man si meresa ndai. Responta nandangi pemere si enggo isehken Dibata man banta kai? Tentuna kita pe ngataken bujur man Dibata. Pemere-pemere si luar biasa, pemere-pemere pertendin si enggo isehkenNa man banta ndai, responta sebagai anak-anak Dibata si enggo ngaloken pemere e, harusna ngataken bujur man Dibata i bas kegeluhenta. Uga carana kita ngataken bujur man Dibata? Rusur kita ertoto, mengucap syukur kepada Tuhan. Ermeriah ukur kita katawari pe i bas kegeluhenta. Semangat kita i bas ndalani wari-warita. Ras ngasup kita nggeluh si keleng-kelengen, erkiteken enggo leben sialoken pemere Dibata, enggo leben sialoken kekelengen Dibata, e maka kita pe rutang nggeluh si keleng-kelengen i tengah-tengah kegeluhenta. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Bengket kita ku bas tahun si mbaru enda, langa bo sieteh kai kari si terjadi ku bas wari-wari si reh enda. Langa ise pe metehsa apa yang akan terjadi, apa yang akan kita alami, seorang pun tidak tahu. Tapi pemere si enggo isikapken Dibata man banta e, Kesah Si Badia si jadi jaminenna e man banta, e me si jadi gegehta, si jadi asamta, si jadi semangat man banta guna ndalani kegeluhenta i bas tahun si mbaru enda. Menaken wari enda ku bas penghujung tahun enda pagi, pemere-pemere si enggo isikapken Dibata e jadi gegehta i bas ndalani kegeluhenta, ndalani wari-warita. Semangat kita, sebab kai? Enggo ipilih Dibata aku jadi sikerajangenNa, enggo ijadikenNa aku jadi anak-anakNa, anak Dibata kap aku ateta, e makana semangat kita ndalani wari-warita. Kai pe pagi si man alanken, ntah lurus, ntah meluk-eluk, ntah ngincuah, ntah gua gia pagi dalan si man bentasenta, ntah medalit, ntah erbatu-batu, langa sieteh pagi dalan si man bentasen i bas tahun 2021 enda, i bas tahun si mbaru enda. Tapi si pasti, Dibata enggo nikapken pemerena man banta, em si jadi gegehta ndalani dalan si man dalanenta, ndalani wari-warita. Megegeh kita, la lit kebiarenta, sebab kita sikerajangen Dibata, Kesah Si Badia jadi jaminenna. E maka semangat kita rusur ndalani wari-warita. Amin gia situasi Covid enda langa kondusif, tapi la kita mbiar i bas ndalani kegeluhenta. Sebab kai? Pemere Dibata e jadi gegeh ndalani situasi enda. Senina ras turang, pemere Dibata si enggo sialoken kita, ola min tading bas kita ka ngenca. Tapi sipakeken ka pemere-pemere Dibata e guna ngasup kita jadi saksi Kristus, nggeluh si keleng-kelengen, menjadi berkat di tengah-tengah kegeluhenta. Alu bage senina ras turang, malem pagi ateta ndalani kegeluhenta i bas tahun si mbaru enda. Semangat kita. Maka yakin dan percaya kita, bas tahun si mbaru enda, pemere Dibata e enggo isikapkenNa man banta. Tading uga kita sikapta ngalokensa. Pemere Dibata e sempurna. Pemere Dibata e luar biasa. E maka, mari, sigejapken rusur pemere Dibata e, kesehaten, gegeh, kiniersadan arih, tah kai deba si pasti keselamaten e enggo jadi sikerajangenta. E maka, mampu kita rusur ndalani wari-warita, semangat kita katawari paksa pe. Maka, i bas kita ndalani tahun si mbaru enda, semangat kita, erngasupna kita rusur ngerembakken dirita ras Tuhan, erngasupna kita nehken kekelengen, erngasupna kita menjadi berkat i bas kegeluhenta. Tuhan si masu-masu kita, selamat tahun baru, selamat tahun baru, selamat tahun baru. Tuhan Yesus nemani kita ndalani tahun enda. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, pemereNdu enggo isikapkenNdu man kami. PemereNdu e enggo ialoken kami i bas tahun si mbaru enda. IpilihNdu kami jadi sikerajangenndu, itetapkenNdu kami jadi anakNdu, itebusiNdu kami i bas dosa-dosa kami, janah Kesah Si Badia jadi jaminenna. PemereNdu e me jadi gegeh kami ndalani kegeluhen kami i bas tahun si mbaru enda. Erbage-bage situasi si bakal man alanken kami. Erbage-bage dalan si man bentasen kami, tapi la kami mbiar, la aru ate kami, sebab pemereNdu e jadi gegeh man kami ndalani kegeluhen kami. Bujur Tuhan. Papanken kataNdu ku bas pusuh peraten kami, gelah kataNdu e turah rurat ras erbuah i bas kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan Jesus kami ertoto. Amin. Asa bancina radu ras tedis kita kerina, mari dage siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dor si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari nge Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, man sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta man Dibata. Dibata simpar alu kebayaken si lit i bas Jesus Kristus, mereken kerina keperlunndu. Pilipi 4 ayat 19. I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, rende kita, Sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden GBKP 385. Kubawa persembahen si merimna ku adep-adepen Dibatanta. Babalah korban pujin si mehaga ku lebe altarNa si badia. La tetap rena pasu-pasuNa man kerina manusia. La tetap rena pasu-pasuNa, terpuji gelar Tuhan. Babalah persembahen si jilena ku rumah Dibata si perkuah. Babalah korban pujin si merimna ku adep-adepen si erkuasa. La tetap rena keleng ateNa ras lias ateNa banta. La tetap rena pasu-pasuNa segedang-gedang geluhta. Bengket kita ku bas pertoton persembahen ras sapatta, ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan Dibata kami. Enggo itaruhken Kam kami bengket ku bas tahun si mbaru enda. Enda labo erkiteken gegeh kami, tapi erkiteken pasu-pasu Tuhan. Erbage-bage si man bentasen kami, tapi ibereken Tuhan gegeh man kami. Ipeatanken Tuhan kami bengket ku bas tahun si mbaru enda. Maka ngataken bujur kami man baNdu, arah persembahen si enggo iendesken kami man Tuhan. Aloken Bapa persembahen enda, jadi persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakap Kam. Gelah arah persembahen enda pe terpuji termulia gelarNdu. Si tading i bas kami pasu-pasuNdu, ipergunaken kami guna keperlun kegeluhen kami, bage pe guna nampati teman kami manusia. Tambahi tole man kami rejeki arah kerina pendahin kami, usaha kami, buaten kami lit. Bage pe Bapa, ertoto kami man kerina ngawan ni perpulungenNdu. Pasu-pasu kerina perpulungenNdu, Tuhan. Bereken tetap kesehaten, kejuah-juahen i bas ndalani kegeluhen i bas tahun si mbaru enda. Tegu-tegu perpulungenNdu. Ula pulahiNdu, Tuhan. Ula pediatNdu ia lalar. Ula pediatNdu ia mapa. Ula pediatNdu ia ndauh sirang ras Tuhan. Tapi penemani pengkawaliNdu, penegu-neguNdu tetap i bas kegeluhenna. Sampat anak-anakNdu i bas erbage-bage sura-surana, i bas erbage-bage rencana si enggo irencanakenna i bas tahun 2021 enda. Adi lit sura-sura kami, rencana-rencana kami, si la metunggung akapNdu, Tuhan, enda ula bahanNdu jadi. Tapi adi metunggung akapNdu, bahanlah enda jadi i bas kegeluhen kami, gelah ertambah-tambah keriahen kemalemen ate kami i bas ndalani tahun enda. Bage pe Tuhan, simparlah pasu-pasuNdu i bas kegeluhen kerina ngawan ni perpulungenNdu. Pasu-pasu pendahinna si erbinaga i bas sada tahun enda, Tuhan. Lancar kerina binagana. Laris kerina, nterem si nukursa, ertambah-tambah rejekina. Si erdahin jadi pegawai negeri bage pe pegawai swasta. Tutus atena erdahin. Arah pendahinna ertambah-tambah pasu-pasu Tuhan si ialokenna. Bage pe Tuhan, perpulungenNdu si erbinaga arah online, enda pe pasu-pasu Tuhan. Gelah arah online enda pe ertambah-tambah pasu-pasu si ialokenna i dur Kam nari. Erbage-bage situasi pendahin perpulungenNdu. Endesken kami kerina ku bas tan keleng ateNdu, Tuhan. Sampat kerina anak-anakNdu. Bage pe tambahiNdu tole kesehaten man kerina perpulungenNdu. Orang tua kami si enggo saitun, Moria Mamre, Permata KKR, pasu-pasu Tuhan, gelah i bas ndalani kegeluhen tahun enda, sehat mejuah-juah kerina. Kerina serayanNdu, pandita, pertua, diaken, guru-guru sekolah minggu, rikut Nora ras Naras, pasu-pasu Tuhan, sepengodak sepengole kami, ndahiken dahin pelayanan i bas tahun si mbaru enda. Gelah arah pelayanan kami, Tuhan, ermulia Kam. Ula pediatNdu kami mekisat. Ula pediatNdu kami la melayani Tuhan. Adi malas kami, Tuhan, persingetiNdu kami, tegurNdu kami, gelah la kami mekisat i bas ndahiken dahin pelayanan i tengah-tengah perpulungenNdu i bas sada tahun enda. Pengurus PJJ kami pe pasu-pasu Tuhan, i bas ndalani kegeluhen, ndalani pelayanan tahun enda, mejingkat ia ngaturken perdalanen program pelayanan i bas sektor-sektor kami. Kerina pengurus kategorial pe pasu-pasuNdu, gelah ngasup ngaturken pelayanan i bas kategorial kami, kategorial Saitun, Mamre, Moria, Permata, KKR. Alu bage arah pelayanan i bas kategorial enda pe ermulia Kam. Ersada arih kami kerina, Tuhan, i tengah-tengah perpulungenNdu, ndahiken dahin pelayanan si enggo iampekenNdu. Sampat kami, Tuhan, i bas ndalani kegeluhen kami tahun enda, mejuah-juah kami kerina, sehat-sehat kami, malem ate kami. Enda pengarapen kami, Tuhan, endesken kami pertoton kami i bas Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Asa bancina radu ras tedis kita kerina, ope siujungi kebaktinta, sisehken lebe perpadanenta man Dibata. Kiniulin tinempa Dibata i sekelewetta, e me tanda kehadiren Dibata i bas doni enda. Erpadan Aku Tuhan, tetap Aku njaga kiniulin tinepaNdu, sabap Kuidah kerehenndu arah kiniulin tinepaNdu i sekelewetKu. Kehadiren gereja e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda. Erpadan Aku Tuhan, tetap Aku njaga kiniulin gerejaNdu, Sebab gerejandu me dalan kami ngaloken gegeh ras keleng atendu i bas kegeluhen kami. Kam itepa tudur ras tempas Dibata. Kam e me tanda kehadiren Dibata i bas doni enda. Erpadan aku, Tuhan, tetap kujaga rupandu i bas rupangku, pusuhndu i bas pusuhku, gelah idah doni enda maka Kam engkelengi doni enda, erkelang-kelangken diringku. Guna peteguhi perpadanenta ras Dibata, sipuji ka Tuhan alu ras kita rende Kitab Ende-enden GBKP 386 bait 1 ras si peteluken. Tuhan kap permakan geluhku, maka la kekurangen aku. I tengah balbal si merata, geluhku ipesenangkenNdu. O Tuhan, Kam penalemanku, temanindu i bas dalanku. Tuhu malem tenang tendingku, perbahan Tuhan temanku. Bas aku ndalani geluhku, mendasi arah hembus gelap, la kumbiar jumpa cilaka, sabap Kam kap Tuhan ras aku. O Tuhan, Kam penalemanku, temanindu i bas dalanku. Tuhu malem tenang tendingku, perbahan Tuhan temanku. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bebe Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Laweslah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Cidahkenlah persadanndu i bas Kristus. Alokenlah pasu-pasu idur Dibatanta nari. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Kebaktinta enggo dung, mari dage sipake kentisik, sirenungken Kata Dibata, saat teneng sibenaken. Kami i bas runggun nari ngataken man banta kerina selamat wari Minggu, selamat memasuki tahun baru 2021. Sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina. Bujur.